Nih, sama aja sih, kemarin nih. Apa dari mana? Aku dari sana, aku kita imas, kita lagi.